Topa na hoih lua hi. Topa na hoih lua hi. Topa na hoih lua hi. Amen. Topa hoihna mi kim tungah Topa nong kilangsak ngiat ta hen. Tuni Lai Siangtho i simkhop ding Timote nihna a lian 4 a neu 1 panin ah 8 ciang, a lem thei danin ah mate kituak takin ci ding ia mate, kituak lo takin simkhawm nei mate. Lai Siangtho i puak kim le Timote nihna a lian 4 a neu 1 pan 8. Mu kim hia guai? Nuam hang e. Ina, i kianga te en ni na mate. Maitai takin a mate, a hoih pen in a mate, na na en un la, lawm aw. Hoih lua, kilawm lua te na na ci vo. Thupi lua e. Tua pen vitamin. Bawngnawi hai khat hai nih sanga tha om zaw ding hi mawk ahi ve. Amen. Ina i muh leh simkhawm ni mate. Khai le Timote nihna lian 4 a neu 1 panin a 8, khat, nih, thum. Pasian mai le a hingte hi ta leh, a site hi ta leh, mi khempeuh thu a khen ding Khrist Jesu mai-ah nakpi takin ka hong hanthawn hi. Amah kumpi in hong pai kikin ukna hong kipan ding ahih manin, hun hoih hun sia cih khen tuan loin Pasian thuhilh ding na kinngaihsut nading lungduaina tawh mite lungsim zo-in, mite tai-in hanthawnin na hilh nadingin thu a hong pia ka hi hi. Mite in thuman a ngaihnop loh hun, amaute deihna bek a zuihnop hun, amaute zaknop thute bek a gen ding sia a cial thuahthuah hun hong tung ding hi. Amaute in thuman thutak ngai nuam nawn loin tangthu phuahtawm peuh ngaihsutpi-in nei ding uh hi. Ahi zongin nang na hih leh thu khempeuh ah na lungsim ki-ukin haksatnate na thuak inla, Pasian thugen nasep semin na nasepna ah ma na tun in. Kei ka hih leh Pasian biakna in hong kipiak ding hun hong tung ta hi. Hih leitung nuntakna ka nusiat ding hun hi ta hi. Kidemna ah ka hat tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu khotakin lenin ka zo khin hi. Tua thuman thu a manin a khen Topa in tua ni ciangin kei a hong piak ding thuman lukhu ahi gualzawhna thaman in tu-in kei hong ngak gige hi. Kei tung bekah a hong pia ding hi lo a, ama hong pai kik ding itna tawh a ngakte khempeuh tungah zong a pia ding ahi hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal mimal kim Topa in hong hopih in ah, ama deihna hong kipulak ngiat ta hen. In ah, tuni a i sim Lai Siangtho pen Apostle Paul in mate, aman kha sungah ta banga a neih ka tapa a cih Timote tungah a laikhak hi in ah, hih laikhak pen bang hunah khak hiam cih leh a nopsak hunah khak hi lo hi. Leitung haksatna, bawlsiatna, simmawhna tuamtuamte kawmkal pan mah in ah, amah thuakna tungtawna ta banga a neih Timote tungah tua bang nasep a sem ding, a kisap leh zong haksatna thuak dinga lai a khakna le tulai pau le sihvai khakna hi mawk ahi ve. Paul in Timote tungah a laikhak tawpna, a deih mahmah thu le kisam a sak mahmah, amah om nawn loh nungah bangci bangin ah nungta a, kigingkhol a, kidawm takin ah Topa thu a gen ding ziate hi zongin ah, a gamtat zia dingte a na vaikhakna ahi hi. A thu masa en leng bang kimu hiam cih leh, mite Bawlsiatna le gimna a thuak laitakin hih lai a khak ahi hi. Nuntak zia le ngimna, a upna, a lungduaina, itna, a neihna le a thuak tentanna dingte khempeuh etteh dingin ah Paul in Timote tungah a laikhakna ahi hi. Hih Timote tungah a laikhak pen Timote in Efesa pawlpi tungah amah pen pastor, mate tulai hun pau le pastor, pawlpi kem dinmun om laitakin ah a na khak ahi hi. Tu-in ah Pasian kammal en i sim ciangin ah zong ei a dingin a la thei ding hi a. Aw, hih Lai Siangtho pen Paul in Timote tungah khak hi lel a, ei tawh kisai khol kei hi lo. Pasian in eite hong hopihna i sak ngiat ding hi hang. Pasian in eite tungah hong deih thute, ama kammal hong pulakna ci-in ah i sang ding thupi hi. Tua ahih nak leh i nuntakna sungah i gamtat zia ding, i luhek zia ding, i kikep zia ding le i kiging zia ding Topa'n i nuntakna sungah hong kilangsak ding ahi hi. Tuni hih Lai Siangtho tang 8 sung pen thu thum in ah en khawm nuam hi hang. A neu 1 le 2 le 5 na thu khatna i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh Pasian thu lungdamna, mate, be ready to share the word of God, ahih kei leh the message, mate. Pasian kammal tangko ding, genkhia dingin ah kiging den ding ci hi. Halleluiah. Ei thu um mite Pasian thu bek a ngaingai dingah Topa'n hong deih lo hi. A neu 1na i et ciangin ah bang ci hiam cih leh Pasian mai le Jesu mai-ah ni khat ni teh thukhen dingin ah eite a kilang dingte ahih manin ah tua Jesu hong kilah ma, ahih kei leh second coming ahi Jesu hong pai kik ma-in ah eite in bang danin ah kiging khol ding hiam cih leh a neu 2na ah hun hoih hun sia cih khen tuan loin Pasian thu gen ding na kin ngaihsut in ci. Halleluiah. Hun hoih hun sia cih ciangin ah bang hiam cih leh i feeling tungah kinga lo ding cihna hi ve. A tuni ka omdan nuam kei, tuni bel tha ngah mel keng, tuni bel lawp keng cihte pawl tungah kinga lo ding dan ahi ve. Pasian thu ahih nak leh ute naute, hun hoih hun sia tungah kinga lo a, a ci ni mate a mun tungah zong kinga lo a, i gen ding i Topa'n hong deih ahi hi. Bang munah gen ding? Nasepna munah na om leh zong na naseppihte kiang gen ding hi teh. Halleluiah. Inn sungah na om leh zong na innkuanpihte tungah gen ding hi teh. Na lawmte tawh na kikholh laitak, na omkhop laitak hi leh zong amaute tungah tua lungdamna thu gen ding hi teh. Jesu hong itna, ama hong hehpihna le eite hong hotkhiatnate gen ding hi hang. I Topa hehpihna hangin ah i suahtaknate gen ding hi hang. Teci pang ding hi hang. Halleluiah. I gen nading pen hih pulpit tung bek hi se lo hi. Biakinn sung bek hi lo hi ute naute. I om omna munah bang dana gen ding hiam cih leh nuntakna tawh lakkhia in ah gen ding hi hang. Halleluiah. Eite in John Maxwell in bang ci hiam cih leh lungdamna thu gospel pen a kisap mahmah leh na kam tawh gen in ci hi. Tua hi leh bang dana gen ding? Nuntak hoih, gamtat hoih tawh gen masa ding hi hang. Halleluiah. I sepna munte ah, i ansaite ah, i kikholhnate ah, i tutkhopnate ute naute, i kampau hoihte, i nuntakna i gamtat hoihte tawh nisima i nuntak nak leh nang pen lungdamna thu a tangkoko na hi hi. Na nasepna citak taka, thuman taka, na nasep hun sunga mate, a ciangkhu se lo a, aina kibawlbawl se lo a, sep ding om teng na sepna pen Jesu thu, lungdamna thu a tangkoko na hi hi. Ka gen theih zel, a diakin a maithakte tawh ka tutkhopte bang teci pang zel ka hiam cih leh, i khangnote sungah zong teci khawng kiza hi. Nidangin ah a nasepna munah customer ten sumbawm khawng, a van a phone khawng uh a nusiat teh kimu kik lo, hong kan kik teh kimu zo nawn lo a. Ahi hangin a boss ten bang ci hiam cih leh, nang nong lut teh customer te van nusiatte kimu kik ta cih khong teci kiza hi ve. Tua pen bang hiam cih leh i cihtakna le Topa i zahtakna, thumaanna, halleluiah, tua lungdamna gospel pen nuntakna tawh a genkhia, a lakkhia hi hi. Tua ahih manin ah lungdamna thu gospel pen a kisap leh kamzang ding a cihte bang ci hiam cih leh, bang hangin ah hih bangin ah mate, a manpha, ahih kei leh hih bangin ah sum khawng na muh ciangin ah ap tangtang na hiam? Nang nong lut ma hi leh kimu kik ngei lo a, zong ki-ap lo hi ci. Tua khangno pan bang ci hiam cih leh, kei pen thu um mi, Jesu a um Khristian a kicite ka hih manin ah, kei a lo van pen ka lak ding ka Topa in hong deih lo hi ci-in ah, a kisap mahmah hun ah kamzang pan hi. Halleluiah. A boss pa le a manager pan bang ci hiam cih leh, tua hi leh nang banga Khristiante hong sam lai in hih sai-ah sem dia ci mawk hi. I pawlpi mi khat zong pandan zia nasep view ei ve mate. Nasep a view leh boss ten nang kua na hia, kei Khristian ing a cih leh, Khristian te deih lo, zu hai lua na na ci dan ahi ve. Tua bang lo ding Topa in i malkim. Ama lungdamna thu gamtat hoih, limpha tawh, halleluiah, nuntakna tawh a lakkhia ding, a genkhia dingin ah Topa in eite hong deih ahi hi. Hun hoih, hun sia cih paulap lo a, a ci ni tung leh, ahi teng bel biakinn hi kei e, kuamah nong mu ken ci a, CCTV zong om kei ci lo ding hi hang. Halleluiah. Lungdamna thu i gamtatna tawh genkhia ding hi hang. Tulai media lamah mipilten bang ci hiam cih leh, kammal 500 sangin ah lim khat tawh i lak, ahih kei leh i gen pen ngaih zaw hi, tel nop zaw hi ci hi ve. Tua mah bangin ah kammal 10 vei, boss, kei Khristian ing, nang pen Jesu um in, hell gam na tung nop kei leh Jesu um in, ci le teh na boss te uh heh thei ding ahi ve, nang kua na hiam ci ding ahi ve. A hiang ci taktak a, thuman tak a, hanciam tak a. Joseph nuntakna i et ciangin ah bang dan a kiciamteh hiam cih leh, Joseph pen a nasepna ah nasep a zo mi hi ci-in ah na kiciamteh hi. Ei zong i nasepna ah i hihna khat peuhpeuh, ute naute, nasep a zo mi i hih ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Nai cing bek ngak a, nai 7, ai ke, nai 5 sat lian ei ci-in ah nasepte khat bang sabuai nul ding a kiging khol hi cih lian, nai cing lian ei ci a khe lian ci a vingveng a cih dan. Tua dan ding hi lo a, ei, ka nasep lak lo ei, zo vet ning ei ci a nasep a zo mi ahi ding Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua pen bang hiam cih leh, a hun, hun hoih hun sia ci lo a, Topa a dingin ah eiten kiging khol a, a sem dingte, a genkhia dingte, a tangko dingte hi hang ci hi. Halleluiah. Bang ci lai hiam cih leh, lungduai takin, lungduaina tawh mite lungsim zo in ci ahi ve. Halleluiah. Mite lungsim i zawh nading maw, ute naute, hih bakbak khong tawh kingah tuak lo ahi ve. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, lungduai takin ci, lungduaina tawh. Halleluiah. En khat vei nih vei khong gen in ah, lawmlawm sang thei lo maw? Tel thei lo maw? Ci pah nuam hi hang, i Topan tua ding hong deih lo hi. Mi khat i ngah zawh nadingin ah, mate, tangvalte bang i lawmnute i ngah theih nading a, a tuamtuam tawh kiniamkhiat tak a, mate, i bil hong kai le bang dawh kei khat vei lai, a langkhat lai bang a ci nuam phial lai ve. Bang hang, khat ngah nuam lua. Aina, Lai Siangtho tawh bang kituak zezen mate, i pang langkhat hong kibelh le langkhat dawh ding a cih dan a mate, a langkhat bang dawh nuam phial. Tua bang dinmun ciang dongah eiten lungduai taka khat i ngah theih nadinga i kiniamkhiat ding, i lungnem ding hong deih ahi hi. A kisap le zong bang ci hiam cih leh, tai ding hi hang ci. Tua pen bang hiam cih leh itna hi ci. Paunak sungah i it i tate kitai hi ci. Halleluiah. A siat ding i deih kei le bang ci lai hiam cih leh, sat ding ci lai ve. Paunak sungah bang ci lai hiam cih leh, Naupang khat a gamtat a khialh teh, ahih kei leh a thuman loh teh, thu a man loh teh ci ni. Deihtak pang betna tawh kikhel thei ci ve nuntakna uh maw. En bel it lua liangin ah, hih cih ding zong phal lo, hih ngam lo mate. A khialhna pen koihcip lel, maisak lel. Tua dan ding hi lo a, a khialhna tai a, tai a kikhel kei leh sat ngam ding zong thupi hi. A thumna bang, a lina bang ci hiam cih leh hanthawn in, hanthawn in ci. A ngana na hilh in ci. A lian nihna maw, a neu nihna, a tawpna hanthawn dingin ah hilh ding ci hi. Halleluiah. Topan tua dingah eite hong deih ahi hi. Paul in Timote tungah bang gen hiam cih leh, Pasian thu pen ka sang kah lai-in ah, ka sang siapipa founder pan bang vaikhak thei zel hiam cih leh, note in lungdamna thu pen tangko unla, lampite ah gen in ah pulak un ci hi. Ahi hangin ah biakinn sungah, ahih kei leh hih kipawlna ci ding hiam mate, synagogue ci ding hiam, Pasian minphatna sungah Pasian thu, Pasian kammal pen hilh un ci hi ve. Tua ahih manin ah hiah Paul in Timote tungah mite a paikhialh loh nading, mite in Pasian thu a telkhialh loh nading le a upna manin ah a kip nadingin ah Pasian thute na na hilh in ci ngiat. Halleluiah. Pasian thu pen kihilh tangtang ding ahi hi. En bel i kihilh teh a kitai hong kisa in ah mate. Tua dan hi lo hi. Lungdamna thu bel mite i sang nop nading, a tel nop nadingin ah mate, tulai pawl evangelist ten a gen a tangko ahi ve. Jesu hong it hi, bangbang hi ta leh hong it hi, na hihna bangbang hong it hi ci-a tangko genkhia ahi ve. Ahi hang bel biakinn sungah hong piangthak khit a, Jesu hong san khit teh bel tua itna sung bek hi lo a, picin ding. Halleluiah. Kip ding, zung thuk a khak dongah i hilh ding pen i Topan eite hong deih ahi hi. Peter in bang ci hiam cih leh ama laikhakna sungah, naunawi zu a nene Khristian nuntakna ciang bek hi lo in ah ci. Antak a ne. Halleluiah. Antak ne nuntakna cih teh thahat ta, a haksate zong sem zo ta, thuak zo ta. Ahi na, bil nuai ciangciang khong na sa nawn lo. Tua pen antak nete hi ve. Tua dan dinmun haksatna, a tuamtuam zetna haksate zongin ah i thuak ciangin ah tuate pen phu zo ding, nawk zo ding cihna hi ve. Tua dingin ah ei Khristian nuntakna sungah Paul in hong deih ahi hi. Thu nihna ah, Timote nihna a lian 3 a neu 16 pan 17na i et ciang bang kimu hiam cih leh, Lai Siangtho pen thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading le a man lote a manin puah nading. Tua khit ciangin ah a manin nuntak theih nading le thuhilh nadingin ah zang ding ci hi. Halleluiah. Lai Siangtho pen tua dan ah i zat ding ahi hi. Lai Siangtho mundangte bang ci hiam cih leh, Pasian kammal Lai Siangtho pen a kisap leh sek banga zang ding ci. Sek pen bang, ZIV sungah khetbuk ci ve maw? Khetbuk pen banga kizang ahih leh sing khawng, sikpim khawng i khet tum nading ahi ve. Ahi na, haksatna khawng i thuak ciang i khetbuk tawh, ahi na, Pasian kammal tawh i haksatnate khen tumcip ding, beimangsak ding hi hang. Halleluiah. Pasian kammal pen namsau zat banga lang nih hiam ci lai hi. Hih lam le vat leng zong ah, hih lam vat leng zong kingah a nih a hiam ahih manin ah i sepna khat peuh ah ma kitun ding ahi ve. Tua dan mah Pasian kammal pen namsau zat banga zanga i galte i do ding ci. Halleluiah. En i namsau pen i kammal khong bekbek zang thei mate, Topan tua ding deih lo. I namsau pen Lai Siangtho ci. Pasian kammal. Halleluiah. Halleluiah. Thu nihna pai ni. A neu thumna le ngana, a neu ngana sim vet ni mate. A neu ngana. Simkhawm ni, khat, nih, thum. Ahi zongin nang na hih leh thu khempeuh ah na lungsim kihukin haksatnate na thuak inla, Pasian thugen nasep semin na nasepna ah ma na tun in ci. Halleluiah. Paul in Timote tungah nang na hih leh, nang a cihna ei tek i kibulh ding zong thupi sa hi. Ei tungah lai kikhak banga kingaihsuna lungsim kihukin haksatnate na thuak in ci. Halleluiah. Pasian thu i upna sungah a diakinah Jesu hong pai kik ding i ngak kawminah i tuahkhak ding haksatnate, buaina tuamtuamte a nawk ding, a thuak dinga Topan eite hong phal hi ei, ute naute. Tua bek tham lo-a hong deih, hong hanthawn hi lai hi ve. I Khristian nuntakna pen a nuam ding bek ciang hi lo a, haksatnate sungah zong a thuak tinten ding leh, halleluiah, Topa deihna banga phu a, a nawk ngam dingin i Topan eite hong deih ahi hi. Bangci lai hiam cih leh Pasian thugen, Pasian thugen nasep sem in ci. Amen. I sep ding pen Pasian thugen nasep ci. Dina i gen, thu masa ina i gen pen bang hiam cih leh Pasian thugenna i cih pen pulpit tung beka thugenna hi lo a, na nuntakna tawh lakkhiatna, sepkhiatna pen lungdamna thugenna zong ahi hi. Ken Pasian thu gen thei lo, ping koi dana gen ding ci kei in. Na nasepna pau vet lo a na sep ding, citak taka na sep pen a ngaih mahmah lungdamna thugenna nam khat ahi hi. Paul in bang ci hiam cih leh biakpiakna nam khat hi ci lai hi. Halleluiah. Jembau bung pai lai na zong hih munah zong gen hi. No, mikang khat in bang ci hiam cih leh, no biakpiakna bang hun a kipan a cih ciangin ah, ko biakpiakna pen hih kikhop service a man khit teh biakpiakna kipan pan uh ci. I biakpiakna pen nisim i nuntakna i sak ngiat ding hi hang. I kampaunate, i gamtatnate i biakpiakna i sak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen khat vei nih vei ciang bek ci lo a, bang ci hiam cih leh na nasepna ah ma na tun in ci. Ma tunna cih pen bang hiam cih leh cih taktaka a tawp donga sepna ahi hi. I paunak sungah bui a phak kona tawp ci ven maw? Ma tun lopi a tawpna pen ginat lohna ahi ve. Cihtak lohna nam khat ahi ve. Topan tua ding deih lo a, haksatna i thuak le zong, tua haksatna a Topa a deihna i tel donga ngaksiam a, Topa tungah thu ngenna i kikoh ding, i phun pahpah loh ding. Halleluiah. Topan deihna khat nei hi. Topan hih haksatna thuak dinga hong phal ahih leh ama hong lah nop khat, hong gen nop khat om hi ci-a eite in i ngaksiam ding. Halleluiah. I thuaksiam ding Topan hong deih ahi hi. Thu nihna pai taktak ta ni. A neu thumna le lina i et ciang bang kimu hiam cih leh, be ready for other to compromise. Bang dingin a kiging ding hiam cih leh, thu khat peuhpeuh ah bang ci dia, na khat peuhpeuh telsiam ding, ahih kei leh koihsuk thei dingin ah kiging ding hiam ci. Thumna le lina i et ciang bang dana nate telsiam a koihsuk thei ding hiam cih leh, mite in thuman a ngaihnop loh hun. Nihna, amaute deih bek a zaknop hun ci. Tu laitak thu tuamtuam i gente mate, Pasian thu sangin ah leitung thu, Zedale thu, Zolente thu cihte pawl mate, tuate khong pen kisuai zaw pian tawh kibangsa kai ve. Tua bangte a kihel lo ding Topan eite hong deih hi. Hih munah tua bangte koih cip lel phot a, halleluiah, a kisap lel nusia ngam phot a, i Topa mah lungdamna thu mah i masaksak ding Topan hong deih ahi hi. Bangci lai hiam cih leh, amaute zaknop, lina, amaute zaknop thute bek a gen ding sia a cial thuahthuah hun hong tung ding ci. Mani saya. I Khristian nuntakna a kidophuai mahmah thu hi, ute naute. Thuman thutak ahi Jesu hong hotkhiatna thu, lungdamna thu, amah hong itna. Halleluiah. leitungah hong paina thu, hong nuntak zia, hong thawhkik zia le ni khat nite hong paikik dingte ahi lungdamna thumante kiptaka i let ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. A thumna le a tawpna, be ready to go home. Eite in pen bang dana kiging ding hiam cih leh Topa kiangah a ciah kik ding. I inn taktak pen Late sungah bang ci hiam cih leh eite pen leitungah khualzin mi ahi ci. Ni khat nite inn taktakah i ciah kik ding hi ci. Tuni-in ah hih munah Malaysia ahih kei leh leitungah i nuntakna pen khualzin mi i hih ding, i hihna i kitel ding Topa in hong deih ahi hi. A si thei lo dinga kum sawtpi a nungta ding khawng a kingaihsun kei in. Khualzin mi cih teh ni khat nite a ciah kik teitei ding mihingte i hi hi. Tua ahih manin ah i kiging ding pen bang hiam cih leh, aw, kei pen Pa kiangah a ciah kik ding pa ka hih manin ah bang kiging ding, Topa hong pai kik ding ma-in ah eite lungdamna thu i gen theih bangbang hun hoih hun sia cih khen lo a i gen ding, i tangko ding, i pulak ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. A neu 6-na bang ci hiam cih leh, kei ka hih leh Pasian biakna in hong kipiak ding hun hong tung ta hi ci. Paul pen a nuntakna ah mite khut sungah sihna ahih kei leh thahna thuak ding amah man tel ahi ve. A yang man pen bang a ngaihsun hiam cih leh, kei pen a hingtanga biakna hong kipia ta ding ci-in ah ngaihsun lel hi. Halleluiah. Ni khat ni teh mai-ah en zong bang tuak ding thei lo hi hang. Leitung pen haksatna leitung, gimna leitung ci ahi ve. Ei zong bang tuak ding kitel lo hi, ute naute. Mi inn, mi gam, mi lo a kiteng ahih manin ah hong kiman thei hi. Ei zong Paul te nungzuite bangah hong kibawlsia thei hi. Tua hun hong tung thei hi. Tua hun i hong tunte zong bang ci hiam cih leh, Paul mah bangah, aw, kei pen Topa adingin ah a hingtang biakna a kipia ding hi tang i cih ngam ding. Halleluiah. I Topa Jesu i upna i khahsuah loh ding cihna hi ve. I letkip ding, i nuntakpih ding, a kisap leh zong i sihpih ngam ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin bang ci hiam cih leh, hih leitung nuntakna ka nusiat ding hun hi ta hi ci. Ei zong i pai hun ding ni tek a ngak hi hang, ute naute. Tua mah bangin ah Paul in a pai hun ding nak tel lua ahih manin ah Timote tungah a vaikhak pen bang, lungdamna thu pelmawh in a gen ding. Ei zong, ute naute, lungdamna thu i gen ding, a mawk gen ding hi lo a, Topa'n deihna khat a nei hi. Khualzinte a ciahte mate, khualzin ngei in nu le pa neite bang, aw, ka pa hong ciahte, ka nu hong ciahte, moh tuang puak dei ve maw cia mate, i lamet banga. Ei zong ni khat ni teh Pa kiangah i ciah ciang i lamet ding pen bang hiam cih leh, i kham lukhu dingte, thuman lukhu dingte i lamet ding Topa'n hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua pen gualzawhna tawh cih ciang a tawp dong a ngakzawhna tawh, thumanna tawh a ngakten ngah ding ci. Kei bel nidang a piangthak mai veng, lawp ngei mai veng cihte pawl hi lo. A tawp dong a. Halleluiah. A neu 7-na ah bang ci hiam cih leh, kidemna ah, ZIV sungah bang ci hiam cih leh, galdona hoih do khin in, tai kidemna ka tai zo a, upna ka kemcip zo hi ci. Halleluiah. Paul in, kei pen tu-in a paita ding a manta hi ngei, a mawk ci hi lo hi. Ka sep ding teng ka sem khin hi. Ka galdo dingte ka zo khin ta hi ci hi. Ei leh dinte Pa kiang a ciah ding hi zel leng, zing ciangin ah eite zong a si ding hi zel leng, i sep dingte i sem man mah diam, ute naute? Paul banga, I'm ready, I fought a good fight. Ken pen galdo dingte ka zo khin ta hi. Ka upna zong ka kemcip zo hi, i ci ngam takpi diam, ute naute? Tua bang i cih ngam nadingin ah eite nisimin ah, halleluiah, kigingkhol den ding hi hang. A tawpna, Giatna, thu a manin a khen Topa in tua ni ciangin hong piak ding. Tua ni a cih bang hiam cih leh Jesu hong pai kik ding. Ni khat ni teh ei zong si ding a, Pa mai-ah i kilah hun ding ni a genna hi a, thuman lukhu ahi gualzawhna thaman, gualzawhna thamanin tu-in kei hong ngak gige hi ci. Paul lui in thuman lukhu a ngak gigena pen nak tel mahmah ci. Halleluiah. Eite zong nisim i nuntakna sungah upna tawh i galdona ah, tai kidem bangin ah i taina ah a tawp dongin ah gualzo takah i tai ding. I upna khahsuah lo a, lampial lo a, lenkip a, Topa mah tangtaka en a, tua gualzawhna lukhu ahi thuman lukhu i ngah dongin ah i lamet gige ding. Halleluiah. I khasum sang ding bek lamen lo ding hiang. I sum ngah ding ciang bek lamen lo ding hiang. Topa hong piak ding vantungah Pa inn ah i ciah ciangin ah tua thuman lukhu in kei hong ngak ai ve maw ci a, Paul in a muh teh, tuate a ngaihsut teh, mite thah ding, gawltan ding nangawn a cimul thosak zo lo hi ei, ute naute. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tuni i kideih pen in bang hiam cih leh, ei le ei kisittel a, aw, kei zong ni khat ni teh gualzo takin tua thuman lukhu a ngah dingin ah hong ngak, tua thuman lukhu in hong ngak gige mah diam ci-a eimah mah nisim i kisittel nak leh, lametna tawh i nuntak nak leh, Topa na nuntakna hong thanemsak man lo ding hi. Hong lunghimawh, hong lunggimsak man lo ding a, Topa ngakin ah lawp mahmahna tawh nisimin ah amah min hong phatphatsak zo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topan thangguan henla, cihtakna, lawpna, halleluiah, amah sungah upna le lametna Topan thangguan ngiat ta hen. Mimal kim Topan thupha hong pia hen aw.